thei ding. Isaiah bung 40, Isaiah bung 40 cang 31nak. Pathian ṭihzahnak thawn kan zatein kan siar tlang pei. Sikhalsehla Bawipa rinsantu cu an tha a tlung sal ding. Muvanlai vekin thlapar in an zam ding. An tlan khalle an tha a bang lo ding. An feh rero khalle thacem in an sawn dah lo ding. A thunung siartu kan zate parah Bawipa in a thar in thlawsuah suahsak hram seh. Amen. Tuzan caan ah muvanlai le zumtu nun timi thawn thazaang lak tlang dingin thlacamnak thawn kan timlam pei. Bawipa hmai kan kun tlang pei. Hallelujah, Nung Thianghlim Bawipa, tuzan caan ah nang in minung hiti zat in ko khawm ih Bawipa, na thunung thil ti thei cun kan nunnak ah zumtu nitin kan umtlan kan ziaza zir ding thar Bawipa tuzan caan in pek leh sal in na thunung umzia nei takin a simtu, a ngaitu, a phuangtu zate kan nunnak ah Thlarau Thianghlim cangvaihnak le zir ding thar in pek sal ding beiseinak thawn kan nunnak kan tikcu caan na kut sung hlan in rundamtu Jesuh Khrih na min tlan cam Pa Pathian nung. Amen. In hmu dah lo tu cun mawi em em in in hmu tum ṭheu ih tuzan caan ah hmun ṭha mi kan um pang maw? Yuatin hmun ṭha. Aw, nan um sia cam hin ka rel ding nan. Siahlete thawn hmun ṭha, vengpi biakinn ah khan crusade-nak kan nei. Cun a hmun ah hmun ṭha kha an ṭong thei ngaingai. Nunau rual ih vok man ih anmah ih duh an ṭhing theh tahan ta maw? An duh le an zi an kaiter, an duh le an ṭhum thul. Tahan ah cun hmun ṭha nu, hmun ṭha pawl nunau hi an, ya ka ti ding, thu an nei thei ngaingai. Mi mak tarak tu lai tla cu, ya ka ti ding, hmun ṭha pawl ruangah thu thar suakmi cu Tahan 7 ya ci. Ya suak ti len nunau thu maimai hi cu, el rero tlak lo, nunau thu maimai cu lung mai ding, thlun thluah lo mai ding an ti cu cu. Tulai Tahan ih pawsi thar si, nunau lal tinak si cu hmun ṭha lamah. Cunak hmun ah siahlete thawn rawngbawlnak kan nei, a ṭong thei ngaingai pitar pakhat a um. Cucu, duhduh a ra an ti khui ah um ti kha keimah i sut. Cucu mawi em em in in hmu tum ah ka nei i si ko, a si ko ding. Duhduh a ra an ti khui ah um, ka thei lo, ka pi na siahlete sut aw, ka ti siahlete na feh. Duhduh a ra thingkung par ih hlasak pa kha a ra an ti khui ah um ti sut, a sut lala. Siahlete mi tu na biakmi kha amah a si kha. A ti ka hnenah, "I naih hruan hram, i naih hruan hram," ka ti cia tau. Ka lu ihsin, ka sampai ihsin, ka kezim tiang i zoh. Voi li, voi nga lai in zoh sisin ka ṭih thup cia. Nangmah maw duhduh tluai tlau dah vokpi na bangin ti. An ṭong thei a tluai tlau dah vokpi na bang, aw, bang tak si. Cucu a duh tawk lo, cucu i ro tum ve, ka pi a tawk, a tawk, a tawk ka ti inn sungah ka lut san. Asinain Lunglei lamah Sia Ṭuan Peng Thang le pawl thawn rawngbawlnak kan nei si lo. Lunglei lamah, Aizawl lamah kan feh tikah, a hmaisabik cu zo nih hman in uar dah lo. Netalam cu, duhduh hi cu ka hmangaih bon top an ti. Bon top tiah cun turu lawlaw tinak si. Ai, i ka prikter rere zo vek pawl si, cuvek i uartu pawl ti kan zoh a si len, pitar ha nei lo rual an si. Ka capo pha si, kan cau sual sau bang deuh i, cun tuzan caan ah muvanlai nunnak hmangin thazaang kan lak tlang pei. Muvanlai kan ti ve tein, Text Bible cun, commentary cun, muvanlai a khim uhmi cu zumtu mi piangthar cia rel duhnak si tin Cathianghlim in a ti. Kan Bible sungah hmun 30 le tiah in muvanlai kan hmuh thei. Cathianghlim an nganmi muvanlai hi kan lamah, kan ramah hmuh ding a um ve lo. Cathianghlim ih kan lamah hmuh ding um ve lo ti hnakin kan lamah hmuh ding a mal ngaingai ti sehla a fuh ding. A daihnak ramah khuitawk hmun ramah an um tam ti le Australia lam ti vek vur tamnak hmunah a daihnak hmunah a um tam ti hi muvanlai thu ngantu in an ngan. Sui le Yong An dah The Eagle of Ice, a phunphun eagle, a nganmi cabu paruk pasarih lai um. A cumi sungah a bang lo cio a si nain tuzan caan ah pakhat pahnih maw, pathum pali maw, thazaang lak tlang kan tum ding. Muvanlai in danglamnak phun 300 le ti a nei. Vate dang lakah phun 300 le ti danglamnak a nei. Cumi lakah tuzan caan ah pathum hrawng maw, pali hrawng maw relkhawmnak kan nei ding. Cathianghlim in kan hmuhmi cu ramsa hmuahhmuah lak i a cak bik a si ti Cathianghlim Thufim bung 30 cang 30 ah kiosa hi ramsa hmuahhmuah lakah a cak bik a si ti Cathianghlim in sim. Tlun i a zuangmi vanvate hmuahhmuah lak i a cak bik cu Salm nambat 103 siarnak 5, muvanlai a si ti hi kan hmu thei. Baibal khal in a cak bikmi thu muvanlai thu in sim. Mi tu kan sim zo vekin muvanlai cu ziangtik lai caan khalah zumtu nun khih hmuhmi a si ringring. Tuzan caan ah kan hmel kan zoh awk si len piangthar lo tuk cu kan um lo. Piangthar lo deuh pawl cu zan khalah nika mithman an hman thei. Tuzan cu nika mithman kan hmang lo tio. Ka sim duhmi pakhatnak ah kan theih fiang theinak dingah kan lam i kan hmuhmi cu muvanlai mu kan ti rero, mulukolh hi, mulukolh si tlangpi in kan hmuh tambik. Muvanlai cun a thiang lomi zianghman a ei ve lo. Nikum Kawlrawn i thuthangca a suahmi, meifar thuthangca a suahmi cu Falam peng, Falam lam a thleng le Falam khua kiangkap kan um pah i Falam nan tiah khan ran thahnak a um. Sia ti vek, caw ti vek, Falam mi pawi sakhung an thahnak khan khuahnar pawn ah lungpi lamzin ah an that ṭheu i cunak hmun ah muvanlai an kai, thlanrawn pawl in an kai. Muvanlai pahnih, a pi le a fa um i cucu a fa le a pi cumi na ran thahnak hmun ah ran kha an deh. An deh, an khop nek nek, an khop nek nek, an ei i an zam thei nawn lo. An zam thei nawn lo i cunak hmun ah a fa cu a tlan, an tlan rero nain thlanrawn pawl in an kai i a fa cu an kai hna. A pi khal nuam teten a zam i an dawn dawn rero an man lo i, meithal thawn, ramtawi pawl in meithal thawn an hawl, an hawl netabik an kai ngah i a thla thawn an tah i piruk a kim ti kha. Atu Falam thlang, Falam Bawrawn thlang zo in si maw kha hngilh cia. A cute inn ah khan tu keimah i mit hmuh khal a um. Phiat in an re. Cucu kan ram i kan hmuh ve sun muvanlai si. Cathianghlim i relmi hi kan lam ah hmuh ding a mal ngaingai. Muvanlai in danglamnak phun 300 le ti a rehnak sungah hmaisa bik ah muvanlai cun a mit hman dan a thiam. A mit hman dan a thiam i a uici kan ti pei cu a hlat zohnak le a nai zohnak mit hman dan ci hnih a nei. A hlatnak hmun i a rawl a lak ding a si len a mit a focus mi a dang a hmang i cutin a mit tha lak dan phun hnih a nei ti kha Cathianghlim le a thu ngantu pawl in an nganmi a si. Hinah hmun ah mi tu kan sim zo vekin zumtu mi piangthar cia le muvanlai khih hmuh ringring a si. Zumtu mi piangthar cun zumlotu lakah danglamnak nei tengteng ding kan si ti tuzan ah sawm awk ka duh. Minung hin na kom duhmi hi zoh ta hmanh aw. An thuamhnaw sin dan le an samret dan tiangin ke kha dawk thei. Hi cu biakinn thleng dah lem lo ding e ti ke khat theihmi tla um, a sam khat i a kha le koi deuh phiat le a cuti deuh si ding ti kha um, a sem a sen deuh si len a kedan sang i a ngaisang pang ding ti zum a um. A sam a sen phawt ahcun a khit a lam i a tui zaw ti kha a theih theih mai. Ka sim duhmi a si ti le zumtu, zumlotu, zumtu mi piangthar diktak cu cun zumlotu lakah kan umtlan kan ziaza in danglam hrimhrim ding kan si. A mak tuk. Hi cu rawngbawltu si ding, hi cu biakinn ngainatu si ding, kan umtlan kan ziaza in thei thei tuk. Cule mak ka ti ve zetmi cu a si ti le voikhat khual kan tlawnnak ah Pio Luina rawngbawlnak kan ei cun amah le hotel ah khan rawl kan ei. Hotel rawl kan ei cu thla kan cam, an hotel ah thlacam i rawl ei an hmu dah lo si ding cu an dawr neitu pawl khan a mak an ti tuk. Mak an ti tuk. Ai, ziang nan tuah, aw, kan Pathian hnen lungawi thu kan sim, ei in ding Bawipa in pek lungawi thu kan sim. Kan hotel ah hi vek thlacam ziang ti hman kan hmu dah lo. Rawl man kan lo la lo ding ti hi, hi tat bu tla in pe bet siapa siang le tuan kan si. Cucu ka thinlung a va mak ve aw, ka umtlan ka zia zet Bawipa in hmelmawi ka va langter dah lo em ka ti. Tuzan caan ah sawm awk ka duhmi cu zumtu mi piangthar cun zumlotu lakah tlongleng kan si, hnaṭuan kan si. Tusun ah hi kan upa in rawl einak ah in sim rero i zumlotu lakah um ka si. Ka umtlan ka ziaza in kei khal Khrihfa sinak in ka nuntlan ka ziaza in Bawipa in hmelmawi ka langter a ti. Damlo pawl hnenah damnak thlacam, thla ka camsak i a dam ngaingai. Cutikah hnamdang pawl in a maimai in in ti ngam lo a ti, ti thu a rel i ka nunnak ah thazaang ka ngah nasa. Ka sim duhmi tuzan caan ah hnamdang lakah hnaṭuanmi kan si, zumlotu lakah tlongleng ding kan si. Kan ei kan in ah siseh, kan hnipuan hruh dan ah siseh, kan umtlan kan ṭuannak ah siseh, zumtu cun mi piangthar cun danglam tengteng ding kan si ti kha ka sawm aw duh. Muvanlai cun a hla zohnak le a nai zohnak a nei. Cuti vekin tuzan caan a ra suaktu mino, ka minopi, minung hi hmuitinmi kan nei lo ahcun ziangtin hmanh ah kan hlawhtling dah lo ding. Mirang thufim ah ziangtin a ngan ti len, hmuitinmi nei lomi milai cu brake nei lomi motorka to thawn a bang aw a ti. Brake nei lomi motor to cu hmai ah harsatnak le beidonnak le accident ding ti cu thei cia a si. Curuangah tuzan a ra suaktu zumtu mi piangthar cia cun hmuitinmi tumtahmi nei ding hrimhrim kan si. Ziangah Malaysia na thleng, ziangah Malaysia ka um ti hi nangmah le nangmah tumtahmi hmuitinmi na nei lo cun hlawhtlinnak na nei lo ding. Kan nungbai tiah kan rualpa ti dingmi Malaysia hna ṭuan i kum 3 sung ka ṭuan a ti. Kum 3 sung ka ṭuan i min in zawm tai ko. Asinain kei cun ziang ruah ka ra, kan ram harsat ruangah le pumcawmnak har ruah Malaysia ka ra, ka ti thei tawk in hna ka ṭuan i kum 3 kim ve tein kan ram ah ka tlung ding i sipuai ka tuah ding tiin kha tumtahmi hmuitinmi ka nei a ti. A rel ngaingai tikah biakinn tla, a leng tla ka suak tuk dah lo ti, biakinn tla puaici puai kong le yang lo lo caan ahcun ka suak lem lo ti, cutin hmuitinmi nei in tumtahmi nei in hna ka ṭuan tikah thla ka cam, Bawipa hi ram ah tumtahmi nei in hna ka ṭuan, thlacamnak thawn teimaknak ka suah tikah Pathian zaangfahnak in ka hrisel a ti. Cule kum 3 sungah hlawhnak ah ting 100 le ti a tlun, amai relmi si. Ting 100 le a tlun i tuah hin sipuai mak tar ah a tuah. Ka sim duh cu ziang a si ti le, hmuitinmi tumtahmi a neih ruangah khan a hlawhtling si mai. Tuzan caan ah mino a suaktu kan zate nunnak ah hmuitinmi kan nei lo a si ahcun ziangtin hmanh ah kan hlawhtling dah lo ding ti hi sim ka duh. Keimah ka nunnak khalah zianghman a si lo nain, hi ang zumtu nun cu mai nunnak tawh, mai tonmi sim lo i cu a nuam lo ruangah tluangkhuangnak lampang si lo in tumtahmi ka nei. Nauhak lai sin, nauhak lai sin ti sehla, hiti Bible tlawng kan kai cin ihsin Bawipa in hnaṭuan dingah timlammi ka nei. Bawipa, tlawng ṭha te i ṭheh suakter a si ahcun, na hna ka ṭuan ding i na ram hrangah pumpeknak ka nei ding, ti hna Bawipa hnenah thlacamnak ka nei. Leidan ah kannih hi unau 10 kan um, nauta bik ka si. Nauta bik ka si i Leidan ah ka u le hi ka rinsan zet. Ka rinsan zet i India tlawng kan kai ah khan ka u le a theitu tla nan thei lo tu tla nan men ding i Mizoram, Mizoland timi bus lak lai khan Aizawl le Ṭio hi bus service tuah reng an si. Ka sungkhat le pawl. Cule ka sungkhat le pawl rinsan in tlawng ka kai. A neta bik ah kum 4nak a kim tikah kan sungzai harsatnak a tonmi cu ziang a si ti le, a kum in ka nunnak ah beidonnak a thlenmi cu a hmaisa bik ah kan unau za sung ihsin Pathian thuduh bik Aung Titsa i ummi Siama Kim Bawi an ti a hmaisa in hita tlawng siama a ṭuan. Cumi nu nih kha kum khat ah in thihsan. Cumi kum ah in thihsan. A rei hlan ah Kan upa bik Mawng Mawng timi Mizoram ah cozah mawṭaw mawng si. A thla hnihnak ah ka upa nih in thihsan lala. Ka bei a dong. Bawipa, ziang ti lawmam so kan sungza parah hi tluk lawmam in natnak le beidonnak vansiatnak na thlengter, Pathian ka vui. Cuihsin leidan ah ka u le ka rinsan em em i, tlawng lak ah kha kal ka u le ka rinsan em em i, ziang si cang lala ti le Mizoram i ka u sumdawng pawl cun motor accident i, cunah hmun ah minung pariat, minung pariat a thi, lukhawng man thawn, cutin mak zetin, mak zetin kan sungah harsatnak a thleng. Cutin lukhawng thawn anmah hman leibak nei, Mizoram ah leibak nei anmah hman ṭih le ṭhia pha cing an um, ka tlawngkainak in sponsor thei nawn lo. Poi lo, Malaysia ummi ka unu Bawi Lian um ko, pam te tu cu Norway um zo i. Ka rinsanmi ka u le ka phone le sal. Ka unu Bawi Lian kha vansiat le malmaknak ah operasi an kai lala i thawnginn sungah si lala. Thla 6 sung a to. Leidan ah rinsanmi ka nei nawn lo. Cutikah ka bei a dong lawlaw. Cuihsin keimah tein ka ruat aw i Bawipa i ka vui hluah lo. Bawipa, ziangah so kum khat sungah ka unau ka suahpi pahnih na thihter? Beidonnak, zatlaknak, lu man, lukhawng man, minung pariat an kuan. Thawnginn sungah kan um. Tlawng lak kha ka pe thei nawn lo. Siaci nih in ko. Tukum sungah paisa na pek thei lo si le, buai na la lo ding, second semester si thlang. Buai nan lak thei lo. Zo ve khal nan lak thei lo. Ti kha si zung khan ah ko. Ka bei a dong ngaingai, cutikah siaci pa nih in hrau bet bet. Paisa na nei ko nan na pe duh lo. Kum tin tla paisa hmang a nuam zet na hmang ko, na pe duh lo si kha i kawk ciang ang bet. Cu ka thin tok lawlaw, ka thin na lawlaw, kei tla khan sungah ka suak duh lo. Ka suak duh lo i tlawng tla, ka tlung men ding. Hi Pathian rem ti lo si, ka tlung men ding hinah, ramdang ka feh dei ding sung phet chet ka na hinah hi. Cumi lai ah kan rualpa Thangte cun, pastor ṭuan zo i, Habakuk ṭingṭang saktu pa Thangte kha na UN i ṭuan si. Tutu ram e, nai ngan sia ol takin ka lo fehter ding, keimah i thu si mai. Khami san lai cun, Mali hi kum khat hman an um lem lo, cutin an lan hluah lo, lan hluah. Tu vekin kum 4, kum 5, kum 9 ti vek hnak tu tlang. Cu can can si lo, khami lai khan kan rualpa le khui le kei tla ka ruat. Si e, Pathian hna ka ṭuan lo ding, ka feh dai ding, ka tlung dai ding tin kha sungpian chet ka nei. Bawipa, kar khat sungah a phi. Hi tlawng lak kha pek theinak i pe lo a si ahcun ka tlung ding i ramdang ah, ram thumnak ah, Malaysia lamah, hi ram thumnak lamah ka lan ding tin kha tumtahmi ka nei. Cutikah a lengah ka suak duh lo. Pathian hna le ṭuan ding pum ka pe awk tuk zo si. Cule cumi hlanah khan siafah le kan tlun i rawngbawlnak tete ah khan mi nih le in thei zo si. A hlasak in mi nih in thei zo si, tlawng ṭheh ve te, khui tuah ding si, siafah le ṭong thei ti fangah khi cawng iannak ah a lut tuk zo. Minung ti fangah huatu 100, duhtu 100 kan khui suak ding, hngak ṭeuṭeu tu tla an um. In ngai lo em em tu tla um ko ding minung ti fangah. Ka sim duhmi cu ziang si ti le pahnih in ka thinlung pahnih in a feh. Kar khat sungah a phi a rat lo ahcun ramleng ka feh ding ti kha sungphiat chet ka nei. Cutikah a leng ka suak duh lo. A leng ka suak duh lo i ka rualpa nih, tu ahcun pastor a ṭuan zo sep pei i, Thawng Hlei Thang kan ti i, amah cu Zongte kiang hi a sa, cumi Zongte kiang mi si an khua kha, ka aw Tlangkawi, Tlangkawi mi si. Ka rualpa nih Van Duh Thang ka duh, ka rual duh i tin na um ahcun na aa ngaingai ding kha a dir in i dir, kei tla ka paih lo tak. Ka paih lo tak in ka rualpi le thu el thei lo ka thlun, cutikah internet an ong zauh zauh, tak, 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 tak. Kei cu ang paihnak hman ka nei lo, ka tlung ding i ramdang ka feh ding ti lawnglawng si ka si kui in. Cutikah hi tuah ve aw he, ti mi a mi um hlah la mi a bang i ti, si i neh tuk fama kei tla computer cu ka ong ve. Cunah hmun ah cakuat ka donmi cu ziang a si ti le, Van Duh Thang, ka thinlung sungah Pathian in hna a ṭuan, dollar 300 ka lo kuat in ti. Cupa cu a hmu dah tla ka hmu dah lo, a thei tla ka thei dah lo mi bangin Bawipa in tlawng lak ah ka ṭulmi zat Bawipa in a mi le fa pawl hmangin cawm a si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa i ṭhatnak hi tusun ni tiang ka rel ding thei lo. Cupa cu a lengnu kan theih awk vivo i siafa i rawngbawl ka thlunnak hmun i a video an zohnak ihsin i theitu a si, Lumbangmi si Kap Awng an ti. Tuah in Promise Land Studio neitu pa si, Rangoon i Promise Land Studio neitu pa si. Ka sim duhmi cu ziang a si ti le minung lamah rinsanmi ka nei sungah cun, minung lamah tluangkhawnnak ka nei sungah cun Bawipa i cangvai a tum lo lawlaw. Tumtahmi kan neihnak parah thlacamnak thawn kan tuah, kan ṭuan a si ahcun Bawipa in hlawhtlinnak in pek ngeingei ti hi tuzan sa unau hnenah ka lo sawm awk duh. Ziangruah Malaysia na ra, nuam duldal um hlah law, nuam duldal um men hlah law, na ratnak san thei ringring aw, na innsungsang background thei ringring aw. Cuti lo a si le na hloral ta ta ding, na hloral ta ta ding. Zumtu mi piangthar cun hmuitin tumtahmi nei ding kan si. Mumah lai cun a hmailam a thlir thiam i a nai zohnak khal a mit hman dan a thiam. Pahnihnak ah muvanlai a bu tuah dan. Muvanlai cu a thianghlim lomi a ei lo, thianhlimnak lam cu kan dungzarh kan ngai tam pang. Muvanlai a bu tuah dan hmaisa bik ah ziangtin a tuah ti len. A bu a tuah tikah hmaisa bik ah a pawnta bik ah fung thawn a tuah. Fung thawn a tuah i a sungta deuh ah a pawnta bik ah hling thawn a tuah i, a lai ah fung thawn a tuah i, a sungta bik ah vate hmul nem ten, vate hmul nem ten fung parah, fung par in hling parah cutin bu a tuah. Cunah hmun ah cun a ti, a ti, ti, a ti a op. A fa a keuh tikah a pin a fale pawl hi training a pek. A hmaisa bik ah a liang parah a ret i, leilung tlun i a ṭihnun zia, leilung tlun i thil ummi pawl kha a liang parah ret phah cing ten cun a zamter, a zamter, a zampi, a cuanter thluh hai. Cumi ṭhen khuitawk a ret ti le a vate hmul nemte sungah cun a ret sal. Ni 10 a kim tikah vate hmul nemte ihsin fung parah ret. Fung parah ni 10 a kim tikah hling parah ret. Hling par um tikah a ke pawl, a kut pawl a thi ṭheh. Thli in a phunphun, a sem a tlak ding a ṭih thul a phunphun. A pin a fa i a duhdawt lo ruang a si lo. Cahnak a neinak dingah harsatnak a pek, training a pek. Cu ṭhen a sannak hmun ah van ah a zampi. A sannak hmun nuam tete a zampi, a zampi. A sannak hmun van a thlen ding a fa cu a thlak duk ding. A fa cun, "Ayo, khereheu, khereheu. Ayo, tipi thuanthum ka tlak thlang ding maw?" A thla cu a zap, a zap, a zap. A zap, zap, tipi thuanthum a dai zik zawn ah a pin a tang in a bok sal i a liang par cun a futter sal. A liang par i ta nuam tete a zampi, a zampi, a zampi. A sannak hmun a thlen tikah a fa cu a thlak duk dih lala. A fa cun, "Aloho, aloho! Hi lungpar ah ka tla thlang ding, ka tla thlang ding," a ṭih tuk in a thla cu a zap. Cutikah lungpar ah a thlen zik zawn ah a pin a kut in a kai lai. Cuk ti rori, cuk tin awn rori in a kai. Ka sim duhmi, a pin a fa cu harsatnak a phunphun in a pek. A duhdawt lo ruangah a si rei lo. Hling parah ret, zam a zirmi pawl a fa a duhdawt lo a si lo. Amah vekin ṭhanliannak si dingah le amah vekin cahnak nei dingah a fa cu a pin training a pek. Zumtu mi piangthar mi tu kan rel zo kha, muvanlai cu zumtu mi piangthar khi hmuhmi a rel duhmi a si vekin, zumtu mi piangthar Bawipa in lungawinak ziktluak in ziangtin in hruai dah lo. Hlatuahtu in a ti, a caan ah ṭahnak horkuam hmun ah, a caan ah lungawinak tlangsang Bawipa in hruai. Harsatnak na tong dah lo a si ahcun mi piangthar dik tak ngaingai cun na si zik lo. Bawipa in nunsimnak na tong lo a si ahcun Bawipa in lo kaihhruai dan hi nangmah le nangmah zohfel awk nasa ṭul ding. Bawipa in amah rinsan kan thiam theinak dingah nun in zirh ringring. Kan cah lo zia in thei thei dingah, kan cah lo zia kan thei theinak dingah Bawipa in nat khal in siang. Asinain cu netnak a si cuang lo. Dam lo in siangtu cun damnak cahnak khal in pek i, hlawhsam in siangtu cun hlawhtlinnak khal amah thotho in pek a si. Hallelujah. Amen. Bawipa thangṭhat lo thei lo. Mitthli tlak in siangtu kan Pathian in lungawinak tla in thlenter leh tuk ding. Nitin kan nunnak ah ruah ding tampi, nangmah tla na nunnak ah tampi um ṭheu ko ding. Harsat caan ah Bawipa na um lo a si. Thlacam ve mengmang ko nain na nunnak ah harsatnak tampi na tong ṭheu ko ding. Cuang lai caan khalah Bawipa in nun in zirh duh, Bawipa in nun in sim duh ti hngilh hlah uhsi. Paul in a ti, Bawipa in hman dan hi Paul hi a mak tara si. A thlen ban lonak hmun le ram hmanah a po ah a kuat i a tongthamtu hman in damnak cahnak an ngah hluah a to. Asinain Paul in a ti, ka taksa parah tluang ka khawn lonak ding Bawipa in ka taksa parah hling in retsak a ti. Cucu Bawipa ringsan ka thiam theinak dingah le ziang hman lo ka sizia ka thei theinak dingah a si a ti. Midang hrangah thlacam le an dam vovo i a sung le a sungkhat unau pawl hrang thlacam le dam duh riai lo. Bawipa in hnaṭuan dan hi mak tuk. Cule harsatnak tuar in siangtu kan Pathian in tampi nun in zirh i harsatnak a tuar zotu cun, Bawipa ruangah harsatnak a tong zotu cun zin peng zawh an ngam nawn lo. Bawipa ih nun simnak tong zotu cun zin peng zawh ding an ngam nawn lo. Ka nunnak ah tetti khannak nei sehla, hiti rong ka bawl zo hnu, khuitla ka tuah zo hnu, ke ding um lo, volwan ka tuah hnu ah khan, wibula so ding ka si. Kawl ah kan um zo, wibula so ding ka si. Keimah ten culai cu bai to ka thiam tuk hrih lo. Bai paw pek te lai. Bai paw pek te lai, bai to ka thiam tuk lo. Cucu, wibula so ding ka si. Cucu rawngbawlnak tla ka feh zo. Pathian ih thei pheh ding um lo. Wibula tlang lam ih so ding ti fang cu ka ṭih ruangah tuipunak ah ti kha na chawng ah pek nih ka ti ka in. A inn hlan ah cun mi an um maw ti zoh hrawn hro ta. Laimi an um pei maw? In theitu um pang pei maw ti ka zoh hrawn hro, ka suak lo. A ṭha lo ding e, ti, thisen, satnak ah tla a ṭha ko ding e, ti tu. Mah le mah i lo rero si ko ka pi. A ṭul lo mi chawng khua lam ka thlir thun. A ka mi thei mi um lo, pak ti thlang lam thlir thun. Laitlang so ding um bak seh, Laitlang ngi sung mi pawl khe chinti phur um bak seh, in hmu pei maw ti thlir thun. A sung ka zoh Laimi awm ang kha, a sam buk nawn um pei maw ti ka zoh an um lo. Ti kai ta phikhik si bai. Phe ding um lo, Bawipa i thei ṭheh. Cucu keimah cu ralṭhatnak ka duh hrim tla si lo. Laitlang so ding ti fang cu bai thiam pek, Laitlang zin bai maw cu ka ṭih ve pah cu thiam pek ti fang cu. Cunah khan ralṭhatnak ah tin ka in. Asinain Bawipa kan nun i simi cu mak tuk. Pawan cawng mi tla kan um ko phang i, mawng u nu inn sak ah khan ka tlu. Lamzin cu ṭha ko nain cu ṭha keu ko. A lung ka hmu keu ko mi tla. Thisen sa ti fang cu ka ṭaih cunak hmun ah ka tlu, ka bai in zin kuai, ka khuk ai, ka cin bawngbi a thlek. Cule mi nih le rawngbawltu ti in thei zo, la, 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 la. Mawi lo nasa. Cuih sin cu ka rim rori tu sun ni tiang ka rim lanta, ka mualpho nek nek. Bawipa in nun in sim. Cutikah cumi ṭheh hnuah cun a dik lo tukin ka um ngam nawn lo rori. Ka sim duhmi a si ti le, Bawipa ih mi piangthar ka fa taktak a si ti Bawipa ih theihnak in neiter hnu le Bawipa ih nunnak cazin ih a ṭheh zo le hmingkhum zotu pawl cun kan duhduh kan um a si le Bawipa ih nun simnak kan tong cingcing. Cumi Bawipa ih nun simnak na lung lo a si len Bawipa in ti dan a thiam lutuk. Khuahnar pawl ah pi ruk pi thum, pi ruk pi thum sungah Bawipa in a lo ret mai ding. Rel ding tampi ka thei. Bawipa mi piangthar cia si, Bawipa in nun simnak a lung lo ruangah thihnak tuartu kut khiah ding tampi ka nei. Yuatit khalah mak taktak an um. Mi khua thu rel ṭha lo ruangah. Ka sim duhmi a si ti le tuzan a suaktu zumtu unau, Bawipa ih hmaiah mi piangthar diktak ka si ti na ti awk a si len. Harsatnak na ton khalah beidong aw hlah. Harsatnak na ton ruangah a si lo lo um cuang aw hlah. Kan Laimi harsatnak ton ve tein zu kan in, zu kan in i kan harsatnak kan ṭap ciammam i a sun palik hmuah ya man ṭuat lem nak a zu rih si le ṭap cio a hmangmi Laimi kan tam thei zet. Atu baite kha inn ah ka salnu kan sungkhat a zu a ri amah le mah that awk i a thi ngai si lo i a tlun ahcun na rim maw ka ti viau ding ka ti rero. Ka sim duhmi cu ya a si ti le nun beidong le a si lo lo in kan um ṭheu. Bawipa i nunsimnak na ton hlanah mi piangthar diktak na si ahcun Bawipa hnenah thlacam aw. Na beidonnak Bawipa hnen sim aw. Bawipa in a lo bawm thei lutuk. Harsatnak tuar in siangtu kan Pathian in lungawinak khalah, lungawinak tlang khalah Bawipa in thleng in siang tiin tuzan caan ah sawm awk ka duh. Muvanlai cun a fale amah vek i cahnak a neinak dingah harsatnak a phunphun a pek. Cule pakhat te rel ka duh betmi cu ya si ti le, Korea pa i tetti khanmi, June i tetti khanmi ka ning thei lo. India, Bangalore tlawng kainak ah khan Prayer Mountain timi thlacamnak hmunpi a um i, cunak hmun ah Korea pawl in nubu pawl i hnaṭuannak hmun a si. Nubu pawl in Prayer Mountain group pawl in cunak hmun ah tlawngkai ni nga khan thlacamnak, rawl ul thlacamnak an nei ṭheu. Thlacam group in missionary minung pathum June le pawl an thlah. 2002, 2003 i thil cangmi si. Cutikah Orissa, mizan ah kan rel ṭheumi kan rel zo kha, Orissa hmun ah Khrihfami pawl an mal tuk ruangah, Khrihfami pawl an hrem tuk ruangah ralṭha takin cunak hmun ah an thlah i, June le a rual fatum an thlah. Annih in kan Pathian kan timi, Jesuh Khrih kan timi hi Hindu pawl nih cun American Pathian an ti. Annih pawl cu mak tak, caw biaktu tla um, caw biaktu tla um, rul biaktu tla um, zawng biaktu tla um, mak ngaingai. Kan tlawng inn kiangah caw biaktu te an um i a mak lawlaw. Cucu zinglam nazi 5 ihsin pa bik in khawng lawng ah tami dang, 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 nufa pawl it lai khalah one, two, three, tho si mai. Ta cucu an hel vut vo, an hel vut vo. An hel vut vo i an caw lempi hmai cu an hel vut vo rero. Cucu an neihmi lak ihsin rawl an ret, ungti an ret. An Pathian in ziangti hmanah sawn ti khal um dah, ka rualpa hot sawt zennak len pah mi cucu, ungti a retmi an Pathian hnen i a pekmi cu zan ah fir ṭheu. Zan ah fir ṭheu, an nei ringring kai ngam dah lo. I pe ringring kai ngam dah lo. Cucu a thlakhat lai si thlang. Anmah cu Pathian i a an ruat si pek an lungawi. Ai, a hlo tian mah le lungawi cu le ka rualpa i fir ziar si cu. Tlawng ta lai cucu hrawng thei ngaingai. Cucu voikhat cu ungti tam ngaingai an ret i anmah i a special. Annih cu hnacang puai ti vek tla an nei mak ngaingai. A special puai an nei, ungti kha 15 lai an ret i cucu ka rualpa nih a fir ṭheh, ka thingkuang sungah a thup. A thup i cucu an ei tuk tikah zianghman si lo, pa ti kei khel ka ei ve, ziang cu ka cang lo, ṭih nawn in cu ka ei ve. Ka sim duhmi ziang a si ti le, cumi Pathian an biak rero ko na, an Pathian in ziangtik hmanah a sawn mi um dah lo, mak ka ti tuk. Cumi lak ihsin aw ka fiang i cu mi cun an kut i tuahmi cawlempi an biak. Mak. Cawlempi an biak cu an Pathian in an biak tik ziangtik hmanah um dah lo. Cumi khan an bia thei thotho. Zingpi ten hi tluk lawmah an biak thei. Kei Pathian nung biak ka si ko, ziang so ka tho thei lo ti keimah te question a ran nasa. Cule pakhat thotho. Lunglei rung kan bawl lai, Sia Lian le Sia Ṭuan Peng Thang thawn si cun a hmun ah One Bag Film ka zoh i thazaang ka ngah zetmi cu ziang si ti le, One Bag Film kan zohnak ihsin ka zirmi cu ziang si ti le, kan zoh cio ko kha, mino pawl i kan duh cio ko kha. An Pathian lu tum riai riai Thailand film cu an tuah i, an Pathian lu tum riai riai pi cu anmah i kut in an tuah. An tuah i cucu zan khat thil thu ah an Pathian lu tumpi cu a hlo. A hlo i missionary thlah dingah One Bag an fial. One Bag in hmun tin le ram te an Pathian cu a hawl vivo. Kha kan hmu ṭheh ko kha. Cusi ka ti lo, druk ti, oho! An kut i tuah cawkmi Pathian an biak. Kei cu Pathian nung, amah thu ka ngai lo le, amah zianghman kan sir lo lai caan khalah, zianghman kan thei lo lai caan khalah, ti bungbo i kan um lai caan khalah, in ngaidamtu, in duhdawttu, in zaangfahtu Pathian nung ka biak. Ka hmuh tikah Bawipa nih lungawi thu ka sim nasa. Tuzan caan kha kan Pathian a sunlawinak ruat sal hman uh sila, Pathian hmuahhmuah le khi Pathian biak ngah tuah. Bawipa in tuahmi misunglawi le ce kan si. Hallelujah. Amen. Thangṭhat tlak Pathian taktak si.